tom qab uas yog tus yawg hauj sam laus tau tuaj mus hais li ntawd rau Vaj Xob, ces tus yawg hauj sam laus thiaj li rov qab mus kawm txuj kawm ci los yog khiav tawm ntawm lub zos ntawd mus lawm. Yog li no Vaj Xob thiaj li tau nyuaj siab heev. Vaj Xob thiaj li tau los hais rau tswv zos hais tias, Tswv zos, tus yawg hauj sam laus ntawd tau los hais rau kuv hais tias tus yawg hauj sam laus ntawd chim heev li. Yog li no tus yawg hauj sam laus ntawd yuav mus li peb lub xyoos, mas tus yawg hauj sam laus ntawd thiaj li yuav rov qab los pauj kua zaub ntsuab. Yeej vim yog hais tias peb muab tus yawg hauj sam laus ntawd lub tsev rhuav tag thiab peb muab tus yawg hauj sam laus ntawd tej nyiaj tej txiaj nqa los mus lawm tag lawm, mas yog li no tus yawg hauj sam laus no chim heev li. Ces thaum Vaj Xob tau tuaj mus tham li ntawd rau txiv tswv zos, ces tswv zos thiaj li tau nyuaj siab, tswv zos thiaj li rau Vaj Xob hais tias, Vaj Xob, yog li ntawd peb yuav ua li cas? Kuv muab saib tag nrho peb cov niam txiv pej xeem hauv zej zog cheeb tsam ze no, koj thiaj yog ib tug uas muaj tswv yim laj lim plab plaws zoo tshaj plaws. Seb koj sim nrhiav ib txoj hauv kev los yog ib lub tswv yim qhia rau kuv thiab seb peb yuav ua li cas. Yog li no Vaj Xob thiaj li tau hais rau txiv xeev laus hais tias, Txiv xeev laus, peb lub xyoo tom ntej no diam, peb yuav tau nrhiav ib co neeg mus kawm txuj kawm ci seb nyob rau cheeb tsam twg thiaj li yuav muaj txuj ci, los puas sis yog leej twg thiaj li paub tej txuj ci no. Yawg hauj sam laus mus peb xyoos los mas yawg hauj sam laus yuav muaj txuj ci hwj huaj heev, thiaj li ua kev phem pub rau peb. Ces yog li no ces Vaj Xob thiaj li hais li ntawd ces txiv tswv zos thiaj li tias, Vaj Xob, yog li no koj pom tau tias yuav ua li cas? Ho peb lub zos no yeej tsis muaj leej twg yuav tsim nyog yuav mus kawm txuj kawm ci tau li thiab. Peb lub zos no niam txiv pej xeem los ruam ruam xwb, cov tub hluas uas ntxim yuav mus ua tau tej qav tej num no, yuav tsum yog tus neeg muaj peev xwm, tus neeg muaj lub laj lim tswv yim zoo mas thiaj li yuav mus kawm tau tej no. Thaum Vaj Xob hais li no tag ces Vaj Xob thiab txiv xeev laus nkawd sib tham tas nyob rau hnub ntawd, Vaj Xob thiaj li tau hais rau txiv xeev laus hais tias, Txiv xeev laus, zaum no xyov yuav ua li cas, cia kuv mus xav peb hnub seb yog muaj li cas no kuv mam li tuaj teb rov qab rau koj. Vim rau qhov hais tias tej yam zoo li no nws tsis ib qho yooj yim, nws yuav tau nrhiav teeb meem rau peb lub zej lub zos. Mas yog li no mas cia kuv mus xav seb yuav ua li cas rau, seb kuv puas nrhiav tau ib lub tswv yim tshiab li cas kuv mam li tuaj qhia rau koj, thiab koj los ib yam nkaus. Koj sim xav seb tsim nyog yuav ua li cas, ces koj kav tsij xav, hnub twg koj xav tau lub tswv yim zoo li cas koj qhia rau kuv wb mam li sib tham dua. Ces yog li no Vaj Xob thiaj li los tsev lawm lauj. Thaum Vaj Xob los txog tsev, Vaj Xob thiaj li los mus sab laj rau Vaj Xob tus poj niam hais tias, Ab, koj niam, tus yawg hauj sam laus hais li ntawd no mas xyov yuav ua li cas lauj, tsis pom qab xyov yuav ua zaj twg li lawm. Tam sim no kuv mus sab laj rau txiv xeev laus los txiv xeev laus hais tias, txiv xeev laus tsuas paub thiab tsuas pom tias kuv thiaj yog ib tug muaj tswv yim, laj lim tswv yim plab plaws xwb. Tam sim no txiv xeev laus tso tej yam zoo li no rau kuv xav, es seb kuv yuav xav li cas kuv thiaj daws tau tej teeb meem no. Peb lub xyoos tom ntej no nws kuj tsis yog ntev ntev thiab kuj tsis luv luv, yog tus yawg hauj sam laus ntawd los lawm, mas xyov peb yuav ua li cas lauj. Rau qhov tam sim no tus yawg hauj sam laus no yeej chim rau peb heev lawm, vim rau qhov tus yawg hauj sam laus lub tsev los peb muab tsoo tawg tag lawm. Mas yog li no mas nyuaj siab kawg li. Ces yog li no ces thiaj li tau sib tham ces tsis mus tsis los li lauj. Twb tau ib lub xyoos tom qab lawm, ces thaum no Vaj Xob tus tub rau hauv los nws yeej loj tuaj lawm, twb muaj li ib lub xyoos ntau lawm. Ces Vaj Xob thiaj li tuaj hais rau txiv xeev laus hais tias, Txiv xeev laus, twb tau ib lub xyoos lawm, mas tshuav li ob lub xyoos li ntawd lawm xwb ces tus yawg hauj sam laus no twb los lawm. Mas yog li no peb yeej tseem npaj tsis tau tau dab tsi li, es yuav ua li cas lauj? Saib peb yuav khiav nyob rau thaj chaw no mus nyob rau lwm lub zos los saib peb xum nyob rau qhov no. Thaum no txiv xeev laus thiaj tias, Vaj Xob, niam txiv pej xeem coob tag npaum li no, sawv daws tej liaj tej teb, tej tsiaj tej txhu yeej nyob puv ntoob puv nto tag rau lub zos no. Yog peb yuav khiav mus nyob rau lwm qhov mas peb yuav cab tsis tau tej tsiaj tej txhu no mus. Tam sim no niam txiv pej xeem yog yuav mus kiag los yeej tau, tiam sis sawv daws yuav txom nyem, mas sim xav seb yuav ua li cas, tshuav ob lub xyoos lawm xwb. Yog li no Vaj Xob yeej tsis pom qab ua li cas. Hnub ntawd tsaus ntuj, Vaj Xob tus me nyuam tub txawm rau Vaj Xob tias, Iv, kuv twb paub ib qho zoo zoo lawm. Yog hais tias tau peb xyoos, tshuav ob xyoos lawm xwb, yawg hauj sam laus twb yuav los lawm, koj tsis txhob txhawj. Kuv mam li hais ob tug tub hluas kom los mus kawm txuj kawm ci nyob rau puag pem lub roob. Nyob rau puag pem lub roob pem muaj ob tug txoov mlom pob zeb, ob tug txoov mlom pob zeb ntawd mas yog ob tug txoov mlom pob zeb yuav qhia txuj qhia ci rau peb cov neeg. Koj tsis txhob ntshai txhob nyuaj siab. Ua cas Vaj Xob tus me nyuam tub me me muaj ib xyoos ntau uas yog hais lus ua tab pem tauv li ntawd xwb, txawm cia li hais tau peb lo lus li ntawd. Vaj Xob thiaj hais rau Vaj Xob tus me tub hais tias, Kuv tus me tub rau hau, yog li ntawd koj paub dab tsi? Tam sim no koj iv nyuaj siab heev lawm. Txiv xeev laus los yeej nyuaj siab tsis pom qab yuav zaj twg, Vim rau qhov tshuav ob lub xyoos lawm xwb tus yawg hauj sam laus ntawd twb los lawm, es xyov yuav zaj twg thiaj li yuav zoo. Tus me nyuam tub rau hauv me me thiaj tias, Ib, koj mus hais ob tug me nyuam tub puag nram qab zog nrad uas yog Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd, koj kom Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd tuaj mus pem no kuv mam li nrog nkawd tham. Ces yog li no ces tam sim no Vaj Xob thiaj li tias, Yog li ntawd no mas kuv mam li mus hais Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd tuaj saib yog li cas. Thaum no tus me tub ntawd ua li cas txawm cia li hais lus meej nriav thiab txawm cia li hais lus keej keej li ntawd lawm. Ces Vaj Xob thiaj li khiav khiav los nram qab zog, ces yeej tsis paub tias leej twg yog Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd. Thaum no Vaj Xob thiaj li tuaj nug nram qab zog tag nrho tias, Nej puas paub Los Xyooj thiab Los Tuam yog leej twg? Ces thaum no ces muaj ib tug txiv ntxawm thiaj li tias, Ub, Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd mas yog ob tug nyob rau nrad, nyob puag nram ob lub zos, puag nram qab zog kawg nkaus puag nram ob lub tsev me me nrad. Ob tug nrad ces nkawd yog kwv tij sib ntxaib uas yog Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd. Mas koj mus txog rau nrad mas koj nug mas nkawd niam yug tau ob tug me nyuam tub sib ntxaib nrad, mas nyuam qhuav muaj hnub nyoog thaj tsam li 10 lub xyoo li ntawd xwb. Ces yog li no ces Vaj Xob thiaj li mus txog ntua rau nrad. Vaj Xob thiaj li pom Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd ua si, Vaj Xob thiaj rau nkawd tias, Ob tug me tub, neb puas yog Los Xyooj thiab Los Tuam? Ob tug tub thiaj teb tias, Yog kawg mas txiv ntxawm, koj mus dab tsi? Thaum no Vaj Xob thiaj li hais tias, Los Xyooj thiab Los Tuam, neb mus lawm pem tsev, kuv muaj lus xav nrog neb tham. Thaum no Los Xyooj thiab Los Tuam niam thiaj li tias, Txiv ntxawm Vaj Xob, yog koj xav coj kuv ob tug tub mus ua dab tsi? Tam sim no kuv ob tug tub tseem me heev mas kuv tsis tau xav pub leej twg coj mus qhov twg li. Vaj Xob thiaj hais rau Los Xyooj thiab Los Tuam niam hais tias, Los Xyooj thiab Los Tuam niam, koj tsis txhob txhawj, kuv muaj lus tseem ceeb xav nrog nkawd tham. Yog li no ces kuv coj nkawd mus me pliag kuv mam rov qab los. Ces yog li no ces Vaj Xob thiaj coj Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd tuaj txog rau pem tsev. Tus me tub me me nyuam qhuav muaj hnub nyoog 1 xyoos ntau ntawd xwb, nyuam qhuav hais lus ua tab ua tauv xwb, thiaj li hais rau Los Xyooj thiab Los Tuam tias, Tij laug Los Xyooj thiab Los Tuam, neb mus los rau pem lub roob tsua dub puag pem. Neb mus nyob rau pem muaj ib tug vaj txoov mlom dub los vaj txoov mlom plob zeb. Neb mus pem, neb mus kawm txuj kawm ci nyob rau pem. Vim rau qhov tam sim no tshuav li 2 xyoos xwb, tus yawg hauj sam laus uas peb tau muab nws lub tsev rhuav ntawd yuav rov qab los. Mas tam sim no tus yawg hauj sam laus los mas hauj sam laus yuav muaj txuj ci hwj huaj, mas nws yuav los mus rhuav tshem niam txiv pej xeem, nws yuav los mus ua phem rau sawv daws. Yog li ntawd kuv pom tau tias tsis muaj leej twg lawm, mas tij laug Los Xyooj thiab Los Tuam, neb yog ob tug muaj txuj ci hwj huaj, los neb ob tug yuav mus kawm khaws tau tej txuj ci hwj huaj ntawd, es neb mus kawm los tiv thaiv peb lub zos. Kuv tseem yau mas kuv tsis muaj zog kuv mus tsis tau, ces neb mus na. Yog li no ua cas tus me tub do hau tseem me me xwb txawm xis txawj hais tej lus no. Yog li ntawd Vaj Xob thiaj tias, Me tub Los Xyooj thiab Los Tuam, yog li ntawd kuv mam li coj neb mus. Neb txhob poob siab thiab neb txhob ntshai. Yog li ntawd kuv mam coj neb mus, yog txog pem muaj tseeb tiag yog tias muaj ib tug mlom pob zeb zoo ib yam li kuv tus me tub do hau hais, ces kuv yuav cia neb kawm txuj kawm ci pem, kuv mam li coj neb mus, kuv mam nrog neb mus. Yog li no Vaj Xob thiaj li hais rau tus me tub ntawd tias, Me tub, peb yuav mus li cas rau li cas thiaj li mus txog? Tus me tub do hau thiaj li hais rau nws txiv tias, Ib, yog nej yuav mus txoj kev, nej yuav mus thaj tsam li peb hnub mas yuav ntev zog na. Yog nej mus txoj qaum teb los txoj hnub tuaj ntawd no mas qaum teb hnub tuaj ntawd nej yuav mus li peb hnub. Ho yog hais tias nej yuav mus txoj kev kom ncaj ncaj kom mus txog sai mas nej yuav mus li ib hnub xwb. Tiam sis txoj kev mus ib hnub ntawd mas yuav muaj kev phom sij ntau tsav ntau yam. Txoj kev mus rau sab hnub poob qaum teb ntawd ces nej tsuas mus li ib hnub xwb na, ces nej yuav mus txog rau pem tus txoov mlom pob zeb pem lawm. Tiam sis nyob rau txoj ntawd mas nej tsuas tau ceev faj. Yog nej mus txoj rau qaum teb hnub poob ntawd no mas yuav muaj kev phom sij ntau tsav ntau yam. Ces yog li no ces Vaj Xob thiaj tias, Tsis ua cas, peb mus txoj kev qaum teb sab hnub poob ntawd yog txoj sai, vim rau qhov peb tsis muaj caij nyoog tsis muaj sij hawm lawm. Ces Vaj Xob thiaj li hais rau Los Xyooj thiab Los Tuam hais tias, Me tub Los Xyooj thiab Los Tuam, neb kav tsij mus nram tsev hais rau neb niam thiab neb txiv hais tias nyob rau tag kis sawv ntxov ntxov qaib qua thawj tsig, ces peb yuav tau mus na. Peb yuav tau mus los pem tus txoov mlom pob zeb, peb yuav mus txoj kev qaum teb sab hnub poob ntawd peb thiaj li mus tau. Yog li no Vaj Xob thiaj li hais li ntawd, ob tug me tub los yog tias Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd thiaj li khiav khiav los nram tsev, los txog nram tsev thiaj hais rau nws niam tias, Niam thiab txiv, tam sim no txiv ntxawm Vaj Xob yuav kom peb mus kawm txuj kawm ci los wb mus kawm txuj kawm ci nyob rau pem tus txoov mlom pob zeb. Mas yog li no peb mus txoj kev hnub poob qaum teb seb neb puas pom zoo. Thaum no Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd txiv thiaj tias, Ub, me tub, Tsis tau na, neb los tseem me yau thiab, yog neb yuav mus txoj kev ntawd mas txoj kev phom sij heev. Txoj kev ntawd yuav muaj liab muaj cuam, muaj tsov, muaj dab muaj tsov mas nej mus tsis tau. Thaum no Los Xyooj thiaj los tuam txiv thiaj li hais li ntawd. Tam sim no Los Xyooj thiaj los tuam nkawd tsis pom qab hais li cas lauj. Yog li ntawd tag kis sawv ntxov ntxov ces Vaj Xob thiaj tuaj txog, Vaj Xob thiaj hais rau Los Xyooj thiaj los tuam hais tias, Peb yuav tau mus na me tub. Yog li no Los Xyooj thiaj los tuam txiv thiaj tias, Txiv ntxawm Vaj Xob, kuv yuav tso tsis tau kuv ob tug tub nrog koj mus, vim rau qhov kuv ob tug tub lawv tseem me yau thiab yog nej yuav mus txoj kev hnub poob qaum teb pem yog txoj kev phom sij heev li, mas kuv yuav tso nej mus tsis tau. Yog li no Vaj Xob thiaj hais rau Los Xyooj thiab los tuam tias, txiv tias, Los Xyooj thiaj los tuam txiv, ntawm no yog ib txoj kev yuav txhawb nqa, txoj kev yuav pab tau peb tsev neeg Hmoob. Vim rau qhov tias tom ntej no tus yawg hauj sam laus ntawd los txog mas yawg hauj sam laus yuav ua phem rau peb, mas peb yuav tsum nrhiav kev tiv thaiv ua ntej. Zoo tsis zoo lwm hnub yawg hauj sam laus coj tub mab tub qhe, los hauj sam laus coj cov thwj tim muaj txuj ci los, mas tseem yuav los tsim kev kub ntxhov, txawm yuav los huab noj huab haus, mas yuav ua rau peb txom nyem ntxiv. Peb yuav tsum tso mus kawm li Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd, ho peb zos no kuj tsis muaj leej twg lawm. Tsis tas li ntawd xwb, kuv tus me tub do hau hais tias kom Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd yog ob tug mus kawm mas nkawd thiaj li yuav kawm tau. Yog li no thaum no nkawd thiaj sib tham lauj. Los Xyooj thiaj los tuam txiv thiaj tias, Yog li ntawd ces txiv ntxawm Vaj Xob, koj nrog nkawd mus saib na. Mus yog hais tias nkawd kawm tau no ces koj mam li los, nkawd kawm tsis tau koj rov qab coj nkawd los. Yog li ntawd Vaj Xob thiaj li coj Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd tuaj mus rau txoj kev qaum teb hnub poob ntawd. Lub sij hawm uas lawv tuaj tau ib tav su lauj, tuaj txog rau pem lub taw tsua mas siab tas zog li lauj. Hav xyoob hav ntoo mas dub nciab sib txiv qev xwb, hav xyoob mas loj loj tas zog ntag. Ua li cas lawv tuaj tav su ces lawv tshaib plab ces lawv tab tom yuav los noj mov rau ntawm ib koog xyoob ntag. Lawv tab tom noj mov rau ntawd xwb ua cas hnov xyoob ces dam thiab tawg npij nphooj npij nphooj nqis hav ntag lauj. Yog li no Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd thiaj li hais rau txiv ntxawm Vaj Xob tias, Txiv ntxawm Vaj Xob, yog lub suab dab tsi ua cas yuav nrov ua luaj thiab txaus ntshai ua luaj? Txiv ntxawm Vaj Xob tias, Tsis ntshai me tub Los Xyooj thiab Los Tuam, neb twb mus kuv nyob rau ntawm no los tsis ntshai. Ua ciav lawv ntsia mus rau sab tid ces ub, xyoob ces dam cog tsi ho tawg npij nphooj xwb ntag. Pom tib tug mas dub nciab yeej saib tsis meej tsis tseeb ntag. Yuav thooj neeg kuj tsis thooj, yuav thooj liab kuj tsis thooj, tib tug zoo li cas xwb ntag. Ces ua cas pom tej niag koog los ua rau xob ces ntig ntwg ho ntuj los nag tsaus nti ib tog zus tuaj ntag. Yog li no thaum no Vaj Xob thiaj li hais rau Los Xyooj thiab Los Tuam tias, Me tub, peb khiav mus rau pem lub qab zeb pem, peb mus nkaum rau lub qab zeb pem. Yog peb muaj txoj hmoo tiag peb yuav tsum khiav dim xwb, peb tsis txhob ntshai. Yog li no Vaj Xob thiaj li coj Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd thiaj li khiav kiag rau pem lub qab zeb, mus txog rau pem muaj ib lub qhov zeb, nkawd thiaj nkag kiag lub qhov zeb rau sab tod lawm ntag. Ua cas hnov huab thiab hnov xob hnov cua ces ntig ntwg ntig ntwg xwb, ho nag los hlob heev li ntag. Hav xyoob hav ntoo ces nkaus dam nqis hav cuag tsi pob zeb ntog toj zom zaws xwb. Ua cas lawv nyuam qhuav nkag kiag lub qhov zeb ntawd tom ntej xwb, ua ciav Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd ob tug txawm cia li ploj lawm lauj. Ces thaum no Vaj Xob nrhiav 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 hu los yeej tsis tau nkawd li ntag. Vaj Xob nrhiav qhov txhia qhov chaw tag nrho ntawm lub qhov zeb ntawd mus kuj tsis tob pes tsawg, ua li cas lub qhov zeb ntawd txawm cia li ploj tag twm tag lawm. Thaum no Vaj Xob txhawj heev lauj. Vaj Xob xav zoj tias yuav ua cas lauj, zaum no coj Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd tuaj ploj rau lub qhov zeb no xwb, mas tsis paub hais tias xyov yog nkawd mus rau qhov twg li lawm. Ces Vaj Xob quaj quaj, Vaj Xob yeej xav tias xyov yuav ua cas yuav zaj twg. Zaum no twb yog coj Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd tuaj mus kawm txuj ci ntag, ua ciav txawm coj nkawd tuaj ploj rau ntawm no lawm. Ces Vaj Xob nkaum twb ywm rau lub qhov zeb ntawd ntag. Ib me pliag Vaj Xob saib saib ua cas pom tib tug mas ko taw ntxhib khuav loj tsis loj li ntag, luaj nkaus li ntxhw siab siab txij nkaus ntsis ntoo, tib tug yog laus laus ntag. Vaj Xob tseem nyob twb ywm rau ntawm lub qhov zeb ntawd saib. Ub, txij nkaus ntsis ntoo los mas tsuj tej xyoob tej ntoo mas dam nkij nkij nkuaj nkuaj los mus hla dhau plaws cheeb tsam ntawd ntag lawm lauj. Yog li no Vaj Xob thiaj nyob twb ywm rau ntawd tsaus ntuj lawm lauj. Thaum no Vaj Xob twb xav twb ywm rau nruab siab hais tias, kuv tus me tub rau hauv twb hais tias peb tuaj txoj kev hnub poob qaum teb mas peb yuav tuaj ib hnub tsaus ntuj, peb thiaj li yuav tuaj txog rau ntawm tus vaj xeem mlom no. Tam sim no twb tsaus ntuj lawm peb mus tsis txog yuav ua cas lauj. Yog li no Vaj Xob thiaj li quaj quaj tseg rau ntawd, Vaj Xob tos tos los yeej tsis pom Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd los li ntag. Yog li ntawd twb yuav tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm, Vaj Xob tsis pom qab yuav ua zaj twg. Vaj Xob thiaj xav zoj tias, Ab, zaum no yuav tsaus ntuj thiab, ua cas tib tug niag dab poj ntxoog los dab tsi ntawd khiav mus dhau lawm, kuv yuav ua cas lauj? Lam pw nyob rau ntawm no ib hmo rau seb zoo li cas, seb ib chim puas pom nkawd los. Yog li no ntuj los nag twb tuv me pliag pom me nas me noog ya zom zaws, Vaj Xob thiaj li tawm los mus de tej nyuag txiv pob tsawb, Vaj Xob thiaj li mus dam tej nyuag ntsuag xyoob coj los mus noj rau lub qhov tsua ntawd. Vaj Xob nyob nyob ib chim ib tag hmo ces Vaj Xob mam li tsaug zog. Thaum Vaj Xob tsaug zog ntawd lauj, mam muaj ib tug yawg los ua npau suav rau Vaj Xob tias, Tus me tub, tag kis sawv ntxov ntxov qaib qua thawj tsig ces koj mus tsev nawb. Koj tus me tub Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd twb tuaj txog rau kuv lawm, mas kuv yuav qhia txuj qhia ci rau nkawd. Nkawd yog ob tug uas yuav txais tus kuv txaij txuj ci nawb, mas nkawd yog ob tug tswv ntuj tso los yuav cawm tib neeg ntiaj teb ntag. Mas yog li no tag kis sawv ntxov ntxov ces koj mus tsev, koj txhob poob siab, koj txhob me siab lawm. Yog li Vaj Xob nyob nyob tag kis pom kev huv, Vaj Xob thiaj li xav zoj twj ywm hais tias, Ub, tej zaum peb yeej tuaj txog lawm na, es tej zaum yeej nyob ze rau cheeb tsam no xwb. Ces Vaj Xob thiaj li rov qab khiav los mus tsev lawm. Vaj Xob thiaj khiav khiav ib tav su ces los txog tim zos lauj. Los txog tim no ces Vaj Xob thiaj hais rau Vaj Xob tus me tub rau hauv tias, Me tub, ua cas kuv coj koj tij laug Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd mus txog rau pem tim ub tid, txog rau ib phab pob zeb ces ua cas txawm cia li muaj hav xyoob hav ntoo mas dam nkij nkij nkuaj nkuaj los xwb, thiab nag xob nag cua mas los loj heev li, ua rau peb ntshai heev, ces peb thiaj li nkaum rau ib lub qhov zeb lawm. Ua cas peb cov qhuav nkaum me pliag zoj xwb koj tus tij laug Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd txawm cia li ploj los yog ua cas? Thaum no ces tus me tub rau hauv thiaj tias, Ib, qhov ntawm koj ces twb yog hais tias tus txoov mlom pob zeb coj nkawd mus kawm txuj kawm ci thiab twb coj nkawd mus lawm, koj tsis pom xwb. Mas tus tij laug Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd mas yog ob tug neeg paub tab hnov xaiv, nkawd ob tug thiaj tim saum ub los. Mas nkawd yog ob tug yuav los tiv thaiv peb, nkawd ob tug yuav muaj txuj ci hwj huaj thaiv peb ntag. Yog li ntawd txhob ntshai, nkawd tej zaum nkawd mus txog lawm. Ces ua cas tus me tub rau hauv thiaj txawm hais li ntawd rau Vaj Xob. Ces twb tau li peb hnub tom qab lawm lauj, Los Xyooj thiab Los Tuam txiv thiaj li tuaj nug Vaj Xob hais tias, Txiv ntxawm Vaj Xob, ua li koj coj kuv ob tug tub mus koj coj mus li cas rau li cas lawm? Thaum no Vaj Xob thiaj li hais rau Los Xyooj thiab Los Tuam txiv hais tias, Txiv hlob, koj tsis txhob poob siab, koj tus tub ces kuv twb coj mus kawm txuj kawm ci lawm, mas kuv tsis pom tus txoov mlom pob zeb yog tau zoo li cas thiab nyob rau qhov twg. Tiam sis peb mus txog rau pem ntug kev ces ntuj los nag hlob hlob, peb txawm mus nkaum ces nkawd txawm cia li ploj lawm. Ua cas hmo ntawd kuv tsis tau luag, kuv pw nyob rau ntawm lub qhov zeb ntawd ces txawm muaj ib tug los npau suav rau kuv hais tias kom kuv tsis txhob txhawj, mas nws twb los tos tau Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd mus lawm. Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd yog ob tug neeg uas muaj txuj ci hwj huaj, mas nkawd thiaj li yuav txais tau tus txoov mlom pob zeb ntawd tej txuj ci hwj huaj. Yog li no kuv thiaj li rov qab los lawm. Ces yog li ntawd ces Los Xyooj thiab Los Tuam txiv mas nco nco Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd kawg nkaus li na. Mas Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd mus lawm ces Los Xyooj thiab Los Tuam txiv thiab niam mas yeej quaj quaj kawg nkaus li. Ces yog li no ces twb tau li 15 hnub tom qab ntxiv thiab lauj, Los Xyooj thiab Los Tuam txiv mas nco nco Los Xyooj thiab Los Tuam tsis pom qab yuav zaj twg thiaj rov qab tuaj hais tias, Vaj Xob, tam sim no wb nco wb ob tug tub dhau lawm, mas thov koj coj wb mus saib wb ob tug tub. Ces yog li no ces Vaj Xob tus me tub rau hauv me me thiaj tias, Txiv hlob, koj txhob ntshai, yog koj xav pom koj ob tug tub hais tias zoo li cas lawm no ces ua li no na, koj mus lawm nram qab tsib taug koj ntsia mus rau sab hnub tuaj, ces koj yuav pom nkawd tias tam sim no nkawd yuav ua dab tsi thiab nkawd tab tom noj nyob li cas. Ces yog li no ces Vaj Xob tus tub thiaj li hais li ntawd. Ces Los Xyooj thiab Los Tuam txiv thiaj li tawm mus nram qab rooj tag thiaj li mus ntsia rau sab hnub poob ntawd. Ces Vaj Xob tus tub thiaj li hais rau Vaj Xob hais tias, Txiv, tam sim no koj mus nqa ib tshob dej na, koj mus nqa ib tshob dej es koj haus ib qho ncauj kom puv puv, ces koj sib sib zog tsuag na, koj sib zog tsuag mus rau sab hnub poob ntawd es Los Xyooj thiab Los Tuam txiv thiaj li pom tij laug Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd. Ces yog li no ces Vaj Xob thiaj li nqa tib tshob dej thiaj li haus ib qho ncauj thiaj li tawm nram qhov rooj tag nrog rau Los Xyooj thiab Los Tuam txiv. Vaj Xob thiaj li haus ib pas dej ces sib sib zog tsuag. Ces thaum no tus me tub mam li ua khawv koob ces thaum no ces Los Xyooj thiab Los Tuam txiv thiaj li pom Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd tseem tab tom nrog tus xib fwb Txoov Mlom Pob Zeb kawm txuj kawm ci tab tom rau siab ntso kawm. Mas tus Txoov Mlom Pob Zeb tseem tab tom muab txuj ci khawv koob hwj huaj qhia rau nkawd cog rau nkawd. Ces thaum no ces nkawd pom li ib me pliag zoj xwb ces tus me tub rau hauv thiaj tias, Ib, thiab txiv hlob, neb pom tij laug Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd los pom? Thaum no Los Xyooj thiab Los Tuam txiv thiaj tias, Ub, pom lawm. Tam sim no nkawd nyob rau qhov twg, puas nyob ze rau ntawm no? Ces thaum no tus me tub rau hauv thiaj li hais tias, Txiv hlob, nkawd yuav nyob tsis ze na. Nkawd nyob rau pog pem xwb, tiam sis nej mus txog ib tav su tiam sis nej yuav nrhiav tsis pom nkawd, mas nkawd mus deb heev li lawm. Mas zoo caij zoo nyoog thaum twg mas neb thiaj li ua npau suav pom na. Mas niam hlob neb yuav tau ua siab loj tsis txhob ntshai. Ces tom qab tau ib lub xyoos nkaus lawm lauj, twb tau thaj tsam ib lub xyoos txwm kiag lawm, ces tshuav ib lub xyoos xwb yawg hlob hauj sam yuav los. Ces nyob nyob ces muaj ib hmos na, ces txawm muaj ib tug ua cas plaub ntxhov ntxhov tes taw ntxhib khuav txawm los ua npau suav rau Vaj Xob. Ua npau suav rau Vaj Xob hais tias, Vaj Xob, lub sij hawm caij nyoog tau ntev kawg nkaus los tsis tau sib ntsib, mas hmo no yuav los nrog sib ntsib sib tham es seb Vaj Xob pom zoo li cas. Ces ua cas tus yawg ntawd plaub ntev ntev txawm los ua npau suav dab ntub npau suav rau Vaj Xob. Ces Vaj Xob txawm teb rau hauv dab ntub npau suav hais tias, Tus yawm txiv, koj nyob rau sab hnub poob los sab hnub tuaj? Ua cas koj yuav los tib tug zoo li koj los koj nyob rau ntiaj teb no los koj nqis saum ntuj los, yog muaj dab tsi sib tham tau kawg? Ces yog li no ces tus yawm txiv laus laus ntawd txawm hais rau Vaj Xob hais tias, Vaj Xob, twb tau ob lub xyoos dhau los mus lawm, uas yog kuv txiv nws tau tuaj mus ntsib peb, tau tuaj nrog peb nyob, mas kuv txiv tau chim heev mas tshuav ib lub xyoos, mas kuv txiv tau tso xov los hais tias seb nej yuav nyob rau ntawm lub zos no los seb nej yuav tawm mus. Yog nej yuav tawm mus ces nej tawm tam sim no xwb mas kuv txiv yuav los mus tsim vaj kho tsev tsim teb kho chaw nyob rau ntawm no. Mas yog li no mas kuv txiv tuaj hais li ntawd rau kuv mas kuv los hais li ntawd rau nej, es seb koj xav li cas. Ces tus yawg laus laus ntawd txawm los hais li ntawd rau Vaj Xob ces Vaj Xob txawm tias, Ub, yeej tsis paub tias koj txiv yog leej twg na. Tiam sis mas peb yeej ib txhiab ib txhis nyob rau teb chaws no mas hais rau koj hais tias peb yuav tsis khiav, peb yuav nyob rau ntawm no ntag. Mas yog koj txiv yuav los tsim teb kho chaw tsim vaj kho tsev mas koj txiv los mus nrhiav koj txiv qhov chaw mas peb tsis kam na. Ces tus yawg laus laus ntawd txawm ua heev hlo rau Vaj Xob ntag lauj, Vaj Xob, kuv hais zoo yog koj tsis yuav ces hais li no na, kuv txiv los txog thaum twg yog nej tseem nyob mas kuv txiv yuav chim rau nej. Yog kuv txiv chim rau nej mas kuv txiv ua li cas los nej txhob tu siab rau peb na. Mas tsis yog kuv txiv tsis tau qhia rau nej, kuv txiv txawm tsis tau los mus hais kuv txiv tus kheej kiag los kuv txiv twb tso xov rau kuv los hais koj lawm. Mas koj yuav tsum nrog txiv xeev laus sab laj thiab nrog niam txiv pej xeem sawv daws sab laj, mas koj ib leeg tsis txhob txiav txim li koj. Mas yog li ntawd seb nej yuav teb li cas na. Ces Vaj Xob thiaj li rov qab hais meej rau tus yawg laus laus ntawd tias, hais li no rau koj na, ciaj tuag cuaj kauv los peb yuav nyob rau ntawm no peb yuav tsis khiav li. Yog koj txiv yuav los tsim teb kho chaw tsim vaj kho tsev ces yeej meem los ntag, nyob tsis sib haum los kawg tias peb yuav tau cais cia dej cia av xwb. Thiab tsis tas li ntawd tej no yog peb liaj peb teb peb zej peb zos mas peb yuav tsis khiav yooj yim. Ces yog li ntawd ces tus ntawd mam li mus tib tug plaub ntxhib khuav tes taw mas ntxhib khuav xwb ntag lauj. Thaum Vaj Xob pom dheev nws tawm ntawm qhov rooj mus ib me pliag zoj ua cas ntuj dub nciab ib tog zus, saib mus rau pog tim npoo ntuj ntag, ua cas pom tib thooj huab dub nciab mas tawg nrov rhev rau pog tid lawm xwb. Ces yog li no Vaj Xob thiaj li hnov dheev los ces ua cas txawm hnov tsw tsw nyoos ntag, ho txawm hnov zoo li tham luj loos luj loos mus lawm xwb, hnov xob nthe ntuj ntwg. Vaj Xob thiaj li xav zoj tias, ab, yog zoo li no lawm, mas yuav tsum yog tus yawg hauj sam laus ntawd mus cog phooj ywg rau tej yam tsiaj dab tsi tsis zoo los ntag na. Ces yog li no ces Vaj Xob thiaj xav xav ces thiaj li, ub, yuav cas lauj, tam sim no zoo li no lawm. Ces twb tsis tau pom kev thaj tsam li 3 moos xwb ces Vaj Xob twb tuaj tsa txiv xeev laus. Vaj Xob tuaj tsa ntxov ntxov tas zog txiv xeev laus thiaj tias, Vaj Xob, yog koj muaj dab tsi ua cas twb tsis tau pom kev koj yuav tuaj tsa kuv ntxov ua luaj? Vaj Xob thiaj li tuaj qhia rau txiv xeev laus hais tias, txiv xeev laus na, kuv ua ib tug npau suav mas muaj ib tug yawg kuj tsis laus tsis hluas pes tsawg, plaub ntxhib ntxhib tes taw ntxhib khuav ntsej muag twb tsis yog ntsej muag neeg tag nrho, mas los hais rau kuv hais tias kom peb yuav tsum khiav ntawm thaj chaw no. Yog peb tsis khiav mas tej zaum nws txiv los nws txiv yuav los tsim teb kho chaw tsim vaj kho tsev mas nws txiv yuav, yog peb tsis khiav mas nws txiv yuav tsis txaus siab rau peb no mas seb yog dab tsi. Koj ua txwj laug koj yog tus laus koj sim ntaus nqi seb tej yam no yog dab tsi. Thaum no txiv xeev laus thiaj rau Vaj Xob tias, ub, Vaj Xob na, yog li koj na no mas yuav tsum yog tus yawg hauj sam laus ntawd ntag. Mas tus yawg hauj sam laus ntawd tej zaum nws mus yuav poj yuav sev nyob rau qhov twg mas thiaj los hais li ntawd rau koj, mas tso tub tso ki los mus xa xov rau koj ntag. Ces Vaj Xob thiaj tias, txiv xeev laus, kuv yeej xav yam koj xav thiab ntag. Yog li no tam sim no peb yuav ua li cas? Kuv teb rau nws hais tias ciaj tuag cuaj kaum los peb yuav tsis khiav. Mas no yog peb teb peb chaw yog peb liaj peb teb lawm mas peb yuav tsis khiav peb tsum nyob rau ntawm no xwb. Mas kuv hais li ntawd rau nws. Ces thaum no txiv xeev laus tias hais li koj ces yog lawm mas me tub Vaj Xob, hais li koj ces yog lawm ntag. Rau qhov peb yuav khiav los yeej khiav tsis tau ib yam li kuv hais rau koj, niam txiv pej xeem coob coob mas peb yuav khiav tsis tau na. Ces yog li no ces ob tug thiaj sib tham, tham tham twb pom kev lawm lauj. Ces thaum no ces ntev ntev tom qab uas yog tsuav thaj tsam li ib lub hlis, ces twb txwm li peb lub xyoos no na. Ces thaum no ces tus yawg hauj sam laus yuav los tiag lauj. Ces Vaj Xob nyuaj siab lauj, thaum no Vaj Xob tus me tub twb muaj li 4 xyoos kiag lawm lauj. Vaj Xob tus tub twb paub paub hais lus ua dab tsi los ua yog yog lawm. Vaj Xob tus tub do hau thiaj tias, Ib thiab txiv xeev laus, tam sim no ces tshuav li ib lub hlis lawm xwb tus yawg hauj sam laus twb yuav los na. Mas tus yawg hauj sam laus los mas nws tsis los li lwm tus na. Tus yawg hauj sam laus no mas nws mus nrog zaj hnub tuaj nyob lawm. Mas cov zaj nyob rau sab hnub tuaj no mas cov zaj phem, zaj tsiv tsaim, zaj tsis zoo na. Mas tshuav li ib lub hlis tom ntej no xwb mas yawg hauj sam laus yuav los, mas yuav nrog cua daj cua dub nag xob nag cua los ntag. Es tam sim no twb txog caij txog nyoog uas yuav mus tos tij laug Los Yeej thiab tij laug Los Tuam nkawd lawm, tij laug Los Xyooj thiab tij laug Los Tuam lawm. Mas tij laug Los Xyooj thiab tij laug Los Tuam nkawd yeej loj lawm mas nkawd kawm tau txuj tau ci siab lawm na. Mas yog li no peb hnub tom ntej no mas txiv xeev laus neb yuav tsum tau mus nrog tus txoos mlom pob zeb sib tham, neb yuav tsum mus coj kom tau Los Xyooj thiab Los Tuam rov qab los. Mas neb mus no ces neb yuav tsum mus kom ntxov ntxov tas zog na. Neb mus kom txog rau pem lub phab pob zeb pob tsuas uas koj coj tij laug Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd mus, kom txog rau pem thaj tsam li ntawm ntuj sib faib sia mas lub qhov rooj zeb thiaj li yuav qhib mas neb thiaj li mus ntsib tau lawv. Yog neb tsis mus ntxov ces mus tsis ncav ces neb mus coj tsis laib tij laug Los Xyooj thiab Los Tuam rov qab los na. Ces yog li no ces Vaj Xob tus me tub uas twb muaj hnub nyoog 4 xyoos ntawd nws thiaj li tham li no. Ces yog li ntawd tag kis sawv ntxov ntxov lauj, uas yog tshuav ib lub hlis lawm xwb lauj, ces tus yawg hauj sam twb yuav los lawm. Ces thaum no ces Vaj Xob thiab tus txiv xeev laus nkawd thiaj li txib leeg rab riam ntawd dua. Tag kis sawv ntxov ntxov xwb nkawd thiaj li tuaj rau pem lub pob tsuas pem no, uas yog tuaj mus txoj kev sab hnub poob qaum teb ntawd. Thaum nkawd tuaj txog rau ntawd ces rov qab zoo li qub dua thiab ntag lauj. Zoo nkaus li hav xyoob hav ntoo ces rov qab dam nkij nkij nkuaj nkuaj los, ces thaj chaw no mas yeej tsis paub mus ces yeej mus tsis tau li ntag no na. Ces Vaj Xob thiaj hais rau txiv xeev laus tias, Txiv xeev laus, tam sim no mas rov qab zoo li zaum tag na, yuav tsum rov qab khiav nkag lub qhov zeb qub rau. Ces thaum ntawd twb yog pib tsaus ntuj lauj. Ces Vaj Xob thiab txiv xeev laus nkawd thiaj li khiav nkag kiag rau nram lub qhov zeb nrad. Ua cas thaum nkawd nyuam qhuav mus txog ntua rau nrad xwb txawm hnov dig dab laug no ntag lauj. Ces saib ces lub qhov zeb txawm qhib dub nciab lawm ntag lauj. Thaum no txiv xeev laus thiaj li hais rau Vaj Xob tias, Koj tus me tub, tias kom ntuj sib faib sia kiag lub qhov zeb no yuav qhib, mas yuav tsum tau nkag lub qhov zeb no mus na. Thaum no Vaj Xob nkawd tsis tau luag lauj, Vaj Xob tias, Ub, txiv xeev laus lauj, tej qhov zeb no ntshe muaj zaj nyob rau hauv lauj. Ces txiv xeev laus hais rau Vaj Xob tias, Vaj Xob, tsis ntshai, wb ua siab to taub mus kiag ntag. Yog li no txiv xeev laus thiab Vaj Xob nkawd thiaj li nkag kiag lub qhov tsua ntawd rau hauv. Ua cas nyuam qhuav mus thaj tsam li ntawm 15 ruam xwb, nkawd txawm siv tawm plaws rau ib lub ntuj ceeb tsheej zoo zoo tas zog li lauj. Paj hmab paj ntoo mas tawg cig ntsa iab tsw qab ntxiag, me muv me ntab ya li les rau ub rau no xwb. Ces nkawd thiaj li tig mus rau sab hnub poob pog tid. Ua cas pom Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd twb los hnav ob cev khaub ncaws zoo zoo nqa ib leeg rab ntaj ntawm tes. Ces tab tom los txog tid ces Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd thiaj li pom dheev Vaj Xob. Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd thiaj li khiav khiav los txog ntua rau ntawd ces thiaj hais rau Vaj Xob tias, Txiv ntxawm Vaj Xob, nej twb tuaj txog lawm puas yog? Txiv ntxawm Vaj Xob tias, Yog lawm. Hnub no txiv xeev laus wb tuaj, yog tuaj tos neb rov qab mus tsev, vim rau qhov tshuav ib lub hlis lawm xwb mas tus yawg hauj sam laus twb yuav los lawm, yog rov qab tuaj tos neb mus tsev. Los Xyooj thiab Los Tuam thiaj li tias, Yog li ntawd ces peb maj mus nroos nroos. Thaum no Vaj Xob thiab txiv xeev laus tias, Tsis tau, wb yuav tau mus ua tus vaj txuas mlom pob zeb tsaug rau mas peb mam li rov qab. Los Xyooj thiab Los Tuam tias, Neb yuav mus ntsib tsis tau, yog wb mus ntsib mas thiaj li yuav tau xwb, yeej tsis muaj leej twg yuav mus ntsib tau vaj txuas mlom pob zeb li. Vaj txuas mlom pob zeb mas tsis nyaum heev li, mas wb yog ob kwv tij sib ntxaib, peb txoj koob txoj hmoo sib haum, mas peb thiaj li yuav mus ntsib tau xwb na. Mas lwm tus neeg sab nraud yuav mus ntsib tsis tau, yog mus ntsib ces yog ntsib teeb meem muaj kev phom sij, mas neb tsis txhob mus zoo dua. Ces yog li no ces Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd thiaj hais li ntawd ces, ub, thaum no Vaj Xob tias, Tsis pom qab yuav ua cas lauj, wb tias yuav mus ua vaj txuas mlom pob zeb tsaug ntag, yuav ua cas? Thaum no Los Xyooj thiaj los tuas tias neb tsis txhob poob siab txog qhov ntawm koj, qhov ntawm koj tsis yog ib qho teeb meem, peb rov qab mus tsev zoo dua lawm. Ces lawv thiaj li rov qab tig los mus tsev lawm lauj. Thaum lawv rov qab los mus tshwm plaws rau ntawm lub roob qhov pob zeb ces twb tau tsaus ntuj lawm. Ces thaum uas tsaus ntuj ib tag hmo ntawd ntag, ua cas hnov tuj toog tuj toog tuj toog ho hnov hav xyoob rov qab dam zom zaws xwb ntag na. Ces thaum no ua rau txiv xeev laus ntshai heev lauj. Txiv xeev laus thiaj hais rau Los Xyooj thiab Los Tuam tias me tub, tam sim no neb twb kawm muaj txuj muaj ci lawm, yog li no peb yuav ua li cas? Tam sim no Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd yeej muaj hnub nyoog thaj tsam 12 13 xyoos ntawd, tab tom me nyuam hluas nce ncua ntag. Los Xyooj thiab Los Tuam thiaj hais rau txiv xeev laus tias txiv xeev laus, tsis txhob ntshai, muaj wb nyob rau ntawm no lawm, wb twb nqa Vaj Txoov Mlom pob zeb ob rab ntaj txuj ci los lawm mas tsis txhob ntshai. Peb maj mam mus, peb maub mus ib me pliag xwb ces kaj ntug tav tshais laus xwb ces peb txog tim zos lawm. Yog li no lawv thiaj li tawm plaws lub me pliag zoj xwb ntag, tab tom pom kem huv los txog ib lub kwj ha. Ua cas toj pob ces txawm cia li pob loj loj los ntag na, los txhub kev tag li lauj. Ces thaum no ces Vaj Xob thiab txiv xeev laus nkawd mas ntshai kawg nkaus, thiaj tias me tub Los Xyooj thiab Los Tuam, tam sim no seb yuav ua cas. Los Xyooj thiab Los Tuam thiaj hais rau nkawd hais tias ua li no na, neb cia li mus txiav ob tug kav tsawb los tam sim no. Neb txiav ob tug kav tsawb los thiab neb cia li txua plaub txhais ko taw rau zoo yam tus nees mas peb yuav caij ob tug nees ntawd hla. Ces thaum no Vaj Xob thiab txiv xeev laus tias ub, nees pob tsawb nees kav tsawb li ntawd xwb peb yuav caij hla tau li cas? Los Xyooj thiab Los Tuam thiaj tias neb mloog wb hais. Thaum no txiv xeev laus thiab Vaj Xob nkawd thiaj li mus txiav kiag tau ob tug kav tsawb, thiaj li muab kiag ua txua kiag tau plaub sab ceg tes plaub sab ceg taw rau. Peb nce los saud, ua cas nyuam qhuav sam plhaw twb tsis tau nto xwb ua cas txawm cia li ua ob tug nees cua daj cua dub txawm ya plho hla kiag tau lub kwj ha ntawd. Mas Vaj Xob thiab Xeev Laus nkawd saib mas ub, toj pob ces pob loj li loj xwb ntag lauj. Pob mas peb roob peb ha yog li tsis tau ob tug nees cua daj cua dub ntawd caij los mas ntshe tam sim no ntshe yeej hla tsis tau li lauj, lawv kawg tuag rau tid xwb. Ua cas los peb roob peb ha ces toj pob liab ploog xwb ntag, nphau nphwv xwb. Ces thaum no Vaj Xob nug los Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd yeej tsis kam qhia nkawd tias neb tsis paub, tej no yog xwm txheej ntiaj teb xwb neb tsis paub. Ces yog li no ces thiaj li los txog rau pog tim zos lauj. Thaum los txog rau tim no ces Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd thiaj li los mus ntsib Tub Dau Hau. Ces Tub Dau Hau los yeej muaj hnub nyoog yeej paub tham lus tsawv tsawv lawm, yeej muaj plaub tsib xyoos lawm. Ces thiaj los mus tham tias me kwv Tub Dau Hau, wb twb mus kawm txuj kawm ci los mus lawm, tam sim no koj yuav kom wb ua dab tsi? Tub Dau Hau thiaj li tias tij laug Los Xyooj thiab Los Tuam, thaum neb mus mas kuv tseem me me kuv tsis tau paub dab tsi na. Neb mus tau ib ob lub xyoos no lawm, ces kuv twb loj lawm, ces hais li no rau neb na, tshuav li ob peb hnub tom ntej tus yawg hauj sam laus yuav los. Mas yog li no mas hmo xiab 15 lub hlis nra nra mas tus yawg hauj sam laus yuav los ntag. Tiam sis thaum uas peb noj hmo tag yuav pw ntawd ces tus yawg hauj sam laus yuav ua cua daj cua dub los ntag, mas yuav muaj nag xob nag cua los. Mas hais li no rau nej na tij laug Los Xyooj thiab tij laug Los Tuam, neb yuav tsum mus sawv ob tug ntseg ntsees rau pem tim ncauj kev tid tos. Thaum uas peb noj hmo tag nrho ntawd, ces neb yuav tsum muab neb ob rab ntaj coj los mus taw lub hau ntaj kom ncaj rau pog tim sab hnub tuaj ntag. Mas kom tus yawg hauj sam laus ntawd yuav los los nws los nyuab, thiab neb ob rab ntaj ob lub hau ntaj yuav khi rawv tus yawg hauj sam laus. Mas thaum no tus hauj sam laus thiaj li yuav tsis nrhiav teeb meem rau peb, thiab neb ob rab ntaj yuav thaiv txoj hau kev ntag no na. Ces yog li no ces tus tub Dau Hau thiaj li hais li ntawd tag lauj. Ces yog li no ces lawv nyob nyob ob peb hnub tom qab txog hmo xiab 15 ntawd ntag, ces ub, thaum no ua cas hmo xiab 15 qaim qaim hli ntag no na. Tiam sis noj hmo tag nrho me pliag ces ua cas ntuj tsaus nti ib tog zus tuaj ntag. Vaj Xob thiaj li hais rau Vaj Xob tus me tub tias, me tub Dau Hau, tam sim no yuav ua li cas? Tub Dau Hau thiaj rau Vaj Xob tias, txiv, koj nyob twj ywm, kuv mam li kom tij laug Los Xyooj thiab tij laug Los Tuam nkawd los mus tiv thaiv tej teeb meem no, mas hmo no tus yawg hlob hauj sam yuav los na. Tus yawg hlob hauj sam mas yog mus ua ntaus phooj ywg nrog rau cov zaj nyob rau sab hnub tuaj ntawd lawm. Mas tam sim no yuav ua txuj ci zaj yuav ua zog, yuav lub dag lub zog zaj yuav tuaj mas kuv yuav kom tij laug Los Xyooj thiab tij laug Los Tuam nkawd mus thaiv thiaj yuav tau. Yog tsis li ntawd mas yeej tsis tau li ntag. Ces yog li no ces tib me pliag ntshis xwb Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd txawm sim tuaj txog ntua. Kwv tub Dau Hau, wb yuav ua li cas? Tam sim no tub Dau Hau thiaj hais rau Los Xyooj thiab Los Tuam tias, tij laug, neb ua li yam kuv hais xwb. Thaum no Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd thiaj li ncaj qha txog ntua tim ntug zos. Thaum no cov neeg twb noj hmo twb pw tag nrab coob lawm lauj. Ces tej aub tej npua mas tom cuag tsi xwb ntag lauj. Los Xyooj thiab Los Tuam thiaj muab kiag ob rab ntaj coj los rhais kiag rau ntawm ib tsob ntoo, lub hauv ntaj ntsia ntsees rau sab hnub poob lawm. Ib me pliag zoj xwb ces nag xob nag cua ces rhij rhij rhej rhej ntig ntwg lawm xwb ntag lauj. Ces tus yawg hauj sam laus ntawd los ntag no lauj. Tus yawg hauj sam ntawd laus ntawd los ntag ua cas twb los ze ze lub zos lawm. Los txog rau ntawd ces yeej nrhiav tsis tau hauv kev yuav los rau hauv lub zos li lawm ntag. Tus yawg hauj sam laus mas tua ua xob ntig ntig ntwg ntwg xwb, lawv yeej tsis hnov ua cas li ntag. Tus yawg hauj sam laus los nrhiav nrhiav tag tsis pom hauv kev yuav los hauv lub zos. Hauj sam laus thiaj li hais rau cov phooj ywg zaj, cov phooj ywg zaj uas nyob rau sab hnub tuaj hais tias, tsoom phooj ywg sawv daws, ua li cas tam sim no kuv yuav nrhiav tsis tau txoj hauv kev mus rau puag tim kuv lub zos lawm, es yog muaj dab tsi tshwm sim? Cov zaj thiaj li hais rau yawg hauj sam laus tias, yawg hauj sam laus na, tam sim no yeej tsis yooj yim li qhov koj xav. Koj tuaj mus tau peb lub xyoos mas lawv nyob rau peb lub xyoos, mas lawv yeej muaj txuj ci hwj huaj mas tam sim no koj tsis siv txuj ci hwj huaj tua mas yeej tsis tau li ntag. Lawv yeej ua khawv koob thaiv hauv kev tas lawm, koj yeej mus tsis tau lawm. Ces yog li no yawg hauj sam laus thiaj li npau taws ceev ceev, yawg hauj sam laus thiaj tias, ua cas kuv twb mus kawm tau peb lub xyoos, txuj ci siab tag npaum no lawm, leej twg tseem yuav heev tshaj kuv thiab? Yawg hauj sam laus thiaj li teb tig cev txias kwv ib tug zaj ntag, ua xob mas nthe nrov ntwg xwb. Tib teb ua rau Los Xyooj thiaj los tuav ob rab ntaj faib hlo rau ob sab, rov qab los nplaum nkaus ntag, rov qab tawm ntsees rau pog tim sab hnub tuaj rau thiab. Tus yawg hauj sam laus thiaj li ua nag xob nag cua ces ntig ntwg qab ntuj qab teb qaum ntuj qaum teb ntag, ces ua rau ob rab ntaj ntawd poob thav rau hauv av lauj. Thaum no Los Xyooj thiaj los tuam thiaj li tsawv nkaus rab ntaj. Tus yawg hauj sam laus thiaj li pom kiag hauv kev saib los mus ces niam txiv pej xeem pw tsaug zog zom zaws, hauj sam laus thiaj li los kiag ntag. Txog ntua ntawm ntug zos Los Xyooj thiaj los tuam thiaj li thaiv kiag hauj sam laus tias, tus yawg hauj sam laus, koj yuav rov qab los, yog koj los zoo ces peb cia koj mus na, yog koj yuav los mus tsim kev kub ntxhov los mus phem mas peb yuav tsis pub koj mus. Ces thaum no ces Los Xyooj thiaj los tuam nkawd thiaj hais li ntawd. Yawg hauj sam laus thiaj li hais rau nkawd hais tias, neb ob niag me nyuam yaus quav ciab ntawm koj, Txooj Kum yuav heev npaum li cas? Yog neb tseem thaiv kuv hauv kev thiab ntag ces kuv ua kom neb ntsoog xwb ntag. Yawg hauj sam laus thiaj li ua heev hlo li ntawd. Ces thaum no hauj sam laus thiab Los Xyooj thiaj los tuam lawm, thiaj li tau sib ntaus sib tua sib ntaus sib tua ces tib teb cov zaj uas lawv yawg hauj sam laus qab ces thim tag li lauj, yeej tuaj tsis tau li. Thaum no hauj sam laus mas khawv koob hwj huaj siab heev li, thiaj li sib ntaus sib ntaus sib ntaus sib ntaus ib hmos kaj ntug plaws lauj. Los Xyooj thiaj los tuam nkawd tsis yeej lawm. Thaum no ntuj los nag loj loj, nag xob nag cua loj loj ces niam txiv pej xeem tawm tsis tau qhov twg li, pw twj ywm hauv tsev xwb ntag lauj. Thaum no Tub Dau Hau thiaj rau Tub Dau Hau txiv hais tias, txiv, tam sim no koj cia li mus pab Los Xyooj thiaj los tuam nkawd. Los Xyooj thiaj los tuam nkawd nrog tus yawg hauj sam laus sib ntaus ib hmos no mus rau sab hnub tuaj qaum teb lawm, koj cia li mus pab nkawd. Thaum no Vaj Xob thiaj tias, me tub, koj ib twb tsis muaj khawv koob txuj ci dab tsi, yuav cas pab tau? Vaj Xob thiaj tias, ib, koj mus lawm tim ntug zos, koj mus tom tsob ntoo, mas thaum no yawg hauj sam laus ua xob tua mas muaj ib rab taus xob poob los mus rau hauv qab ntoo na. Koj mus mas muaj lub pob zeb tseem tais rawv mas koj maj mam cev tes rau hauv, koj nqa rab ntaj xob ntawd nrog koj mus, mas koj yuav muaj khawv koob hwj huaj txuj ci xob ntag. Ces thaum no ces Vaj Xob thiaj li khiav khiav mus txog ntua tim ntug zos, nag loj tas zog, niam txiv pej xeem yeej tawm tsis tau nraum zoov ntag, mas nag mas tuam pov nag loj li loj xwb. Thaum no Vaj Xob thiaj txog ntua tim tsob ntoo, saib tsob ntoo vaj khaum ntag, ua cas xob tua rov rhev mas ntoo ntsoog mos nyoos li ntag lauj. Muaj ib lub pob zeb ci ci nyob hauv qab vaj khaum, Vaj Xob thiaj li maj mam mus cev tes, thiaj rawv nkaus rau rab taus xob ntag. Thaum no ua rau Vaj Xob txawm cia li muaj khawv koob hwj huaj, Vaj Xob thiaj li khiav ntawd tuaj mus rau sab hnub tuaj qaum teb, tuaj mus txog rau puag pem lub pas dej ntag lauj. Thaum no Los Xyooj thiaj los tuam thiab yawg hauj sam laus mas txia ua zaj lawm, lawv sib ntaus sib ntaus sib ntaus ntawm ntug dej mas dej mas txawm txua xwb ntag. Vaj Xob thiaj li tuaj txog ntua, Vaj Xob thiaj li nthe kiag peb suab ces ua xob nrov ntwg ntag na, ua dej txawm txua xwb ces tus yawg hauj sam laus txawm cia li ntshai lauj. Xob nrov ntwg peb teg ces rau hauj sam laus ces nrab qaum doog dub nciab, hauj sam laus thiaj ploj ntais rau puag hauv pas dej lawm. Thaum no Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd yeej sab heev li lawm. Vaj Xob thiaj li tuaj tos tus nkawd thiaj tias, Me tub, ua li cas rau neb, puas raug neb qhov twg? Los Xyooj thiab Los Tuam thiaj tias, Txiv ntxawm Vaj Xob, tus yawg hauj sam laus no yeej tsis yooj yim, yog koj tsis tuaj pab ces zaum no ces peb kawg tuag xwb ntag. Wb yeej kov tsis yeej lawm, wb yeej xav tias li 10 nas this tom ntej no koj tsis tuaj ces wb kawg sab xwb. Ces Vaj Xob thiaj li tuav kiag nkawd tes, Peb rov qab mus tam sim no, peb yuav mus sib tham seb tus yawg hauj sam laus no tsam pliag rov qab los. Ces Vaj Xob thiaj li coj kiag Los Xyooj thiab Los Tuam nkawd rov qab los txog tsev lawm na. Coj los txog tsev ces thaum no Tub Dau Hau thiaj tias, Los sib tham thiab muab tswv yim ntxiv, Vim rau qhov tias tus yawg hauj sam laus no mas yeej tsis tso neb tseg li, hauj sam laus yuav tsum los xwb no. Ces yog li no ib tsoom phooj ywg cov uas mloog mov ruam sawv daws, nyob rau tuab dau hau ntu peb ntu no kuv muab tham coj los xaus tsis txij li no xwb. Zoo siab thiab ua tsaug rau nej cov niam cov txiv tsoom phooj cov ywg sawv daws koom kuv thaum pib los mus txog rau thaum xaus. Es peb yuav sib cog soj qab taug lw mloog txuas ntxiv tom ntej seb tus yawg hauj sam laus ntawd puas yuav los txum tau rau hauv zos, ua li los Xyooj thiaj los tuam nrog rau tuab dau hau lawm puas yuav muaj tswv yim li cas ntxiv thiaj li yuav thaiv tau tus yawg hauj sam laus no. Peb sib cog soj qab taug lw mloog ntu txuas ntxiv tom ntej. Es thaum kawg no foom ib lo lus zoo rau nej txhua leej txhua tus kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.